Przez dziesięciolecia nikt nie mógł go powstrzymać. Żaden król, żadna armia, żadna granica. Zbudował własne państwo w państwie, twierdzę zamiast murów, strach zamiast podatków. Imię, które przez wieki szeptano z respektem i lękiem. Matuszczak. W poprzednim filmie o zamkach Słowacji pojawił się jak cień, zaledwie wspomniany, ale dziś ruszamy jego śladem. Mateusz Czak-Tręczyński spaja historię wielu twierdz. Znany jako pan Wagu i Tater, bo jego wpływy sięgały od Tręczyna aż po same Tatry. Jego obecność w historii tych zamków jest nie do przecenienia. I to nie tylko zamek Orawa, Tręczyn czy ruiny Lednicy, ale także Streczno, Likawa, Lietawa czy Powaszki Hrad. Każdy z tych zamków był ważnym punktem na mapie jego wpływów. Mapie, którą wyrysował mieczem i zdradą. I pomimo, że dziś zostały tylko ruiny, to historia wciąż mówi. Wystarczy tylko dobrze posłuchać. Orawski Hrad, czyli Zamek Orawski, no bardzo imponująca twierdza. Jego początki sięgają połowy XIII wieku, kiedy został wzniesiony na miejscu dawnej prehistorycznej osady. Nie był oczywiście tak okazały wówczas, jak jest dzisiaj, no był dużo skromniejszy, no jednak niemniej był najdalej na północ wysuniętą twierdzą Królestwa Węgier. Pierwsza wzmianka pisemna pochodzi z 1267 roku o tym zamku, więc mamy pewność, że on wtedy istniał. No i powstał tutaj, żeby chronić bardzo ważnego szlaku handlowego Via Magna, który prowadził z Polski do Węgier. Północ-południe, bardzo ważna trasa wzdłuż rzeki Orawy, mięt przez góry, istotne dla handlu tamtych czasów. Zamkiem wówczas zarządzał kasztelan, który był też dowódcą tutejszego garnizonu. No, było tak do 1298 roku, kiedy do gry wchodzi nie kto inny jak właśnie Matusz Czak-Tręczyński. No, niebywały cwaniak tamtych czasów. Bardzo dużo opowiadaliśmy o nim w poprzednim naszym filmie z zamków słowackich. Macie tutaj link, możecie wskoczyć, obejrzeć sobie ten film. Ja poczekam. Okej, jeżeli już obejrzany, to już wiecie więcej o Mateuszu Czaku-Tręczyńskim, że w czasach swojej świetności zarządzał nawet 50 zamkami tej okolicy, nocno-zachodnich, wówczas Węgier. No i stanowił właściwie państwo w państwie. Zarządzał strachem, bardzo był wredny, no, okrutny władcą. Później zamek przechodził z rąk do rąk i pojawia się też tutaj kolejny, wspomniany w poprzednim filmie z zamków, właściciel tego zamku, czyli Ścibor ze Ściborzyc. Muszę wam się przyznać, że Zamek Orawski jest zdecydowanie jednym z moich ulubionych zamków na Słowacji. Jak widzicie, jest na potężnej skale, która ma aż 112 metrów. No i ja lubię po prostu takie zamki na skalę, chociaż absolutnie numerem 1 jest zamek Predjama na Słowenii, więc jeśli nie widzieliście jeszcze naszego filmu ze Słowenii, no to zdecydowanie trzeba go zobaczyć. Tamten zamek jest taki bardziej surowy, bardziej mroczny. Ten już ma taki renesansowy charakter, dzięki rodowi Turzonów, którzy go rozbudowali właśnie w taki sposób, ale i tak ma niesamowity klimat. No i dzięki tej skale, dzięki właśnie swojemu położeniu był zamkiem praktycznie nie do zdobycia. Nawet Turcy, którzy grasowali na tych terenach w XVI wieku, odpuścili. Uznali, nawet tam nie wchodzimy. Nie zaskoczę was chyba specjalnie, jeśli powiem, że taki zamek jak ten musiał koniecznie stać się planem filmowym do niejednego filmu. Taki najbardziej słynny, sławny, absolutnie kultowy to film z początku XX wieku Nosferatum, Symfonia Grozy o hrabim Dracula, który w tym filmie nazywał się hrabia Orlok. Chociaż film był niemy, więc w zasadzie chyba to nie ma takiego znaczenia. Wracając do planu filmowego tego zamku, to reżyser nie chciał, żeby był on tak bardzo kojarzony z tym Zamkiem Orawskim, dlatego tak kombinował z ujęciami, żeby nie był on tak bardzo łatwy do rozpoznania, a wnętrza zamku zagrał zupełnie inny zamek, prawdopodobnie z Niemiec, ale i tak wprawne oko wypatrzy, że mamy do czynienia właśnie z Zamkiem Orawskim. Na porządny zamek to i ten ma swoje legendy. Taka najbardziej słynna jest legenda o Białej Damie, która podobno przechadza się po tym zamku w Dzień Wszystkich Świętych
i w Niedzielę Palmową. Dlaczego tak? Była to żona rycerza Doncza, który sprowadził ją z tego świata. Podobno w Dzień Wszystkich Świętych był w złym humorze, zaczął się wyżywać na służbie i bez powodu bić służącą. W jej obronie stanęła jego żona, a pan się wkurzył i obciął jej rękę. Podobno cierpiała ona aż do Niedzieli Palmowej i właśnie dlatego pojawia się tutaj w Dzień Wszystkich Świętych i w Niedzielę Palmową, czyli w dzień, w którym zmarła. Dla równowagi oprócz Białej Damy jest także i Czarna Dama. A Czarna Dama to podobno duch Elżbiety Coborowej, żony jednego z właścicieli zamków, Jerzego Turzona. Kiedy pan wyjeżdżał, to ona zajmowała się zarządzaniem zamku i robiła to podobno naprawdę świetnie. Do dzisiaj ponoć sprawdza, czy wszystko przebiega wobec jej ustaleń i zaleceń i przechadza się po tym zamku, kontrolując, czy aby na pewno wszystko jest w porządku. Kolejną legendą jest to, że ponoć w podziemiach tego zamku jest ukryty ogromny skarb, ale ta osoba, która go znajdzie, umrze w ciągu roku, więc jakoś chętnych nie ma. Kolejny zamek na naszej dzisiejszej trasie to zamek Likawa. Wprawdzie zamknięty, ale wiedzieliśmy o tym, że jest zamknięty, bo trwa renowacja, ale uznaliśmy, że go sobie pooglądamy trochę z rąka, a najbardziej zadowolone były nasze psy, dlatego, bo od miejsca, w którym możecie zostawić samochód do zamku, wiedzie taki malowniczy szlak, ścieżka przez las, więc nasze psy były zachwycone, zwłaszcza, że do Zamku Orawskiego nie możecie wchodzić z psami, więc musieliśmy się z Michałem wymienić. No to wreszcie tutaj miały taki spacer, o jakim marzyły. Zamek Likawa i Zamek Orawski łączy nie tylko to, że obydwa zostały zbudowane na potężnej skale i stanowiły ważne punkty, jeśli chodzi o obronę tego terenu przy ważnych szlakach handlowych. Łączą je także dwie postaci, o których w tym odcinku będzie sporo, a mianowicie Mateusz Czak i pan Doncz. Dokładnie ten sam, który pozbawił żonę ręki, i jej duch, jako Biała Dama, błąka się po Zamku Orawskim. Tutaj też mamy oczywiście kolejną legendę, tym razem nie związaną z tym okrutnym panem, który zarówno Mateusz Czak, jak i pan Doncz naprawdę słynęli ze swojego okrucieństwa i naprawdę twardej ręki. Tutaj mamy inną legendę o rycerzu, który ponoć też władał tym zamkiem, a nazywany jest Dzikim Jastrzębiem. Był on słynny ze swojej odwagi, brawury i niezwykłej waleczności i zakochał się w dziewczynie z pobliskiej wsi. Jak to bywa w takich legendach, wiecie, w tym jest cały ambaras, żeby dwoje chciało naraz, dziewczyna nie chciała tego rycerza, ale on nie odpuszczał, porwał ją i uwięził w tej ogromnej wieży na zamku. Dziewczyna jednak nie dała się ugiąć i w pewnym momencie z rozpaczy rzuciła się z tej wieży. No jak widzicie, skała jest dość konkretna, więc wiadomo, że nie przeżyła tego upadku. Rycerza zaczęło mocno gnieść poczucie winy i zniknął bez śladu, a legenda mówi, że jego duch nadal błąka się po tym zamku, a jak będziecie dobrymi obserwatorami, to możecie zobaczyć nad zamkiem cień jastrzębia. Ponoć właśnie to ten rycerz. Nawet jeśli nie można zwiedzać ruin zamków, to powiem wam, że widoki stąd są naprawdę zacne. Widać stąd w oddali szczyty i ta zieleń akurat teraz jest naprawdę tak nasycona, widać, że wiosna przyszła. Ostatni raz zamki Słowacji zwiedzaliśmy w zdecydowanie innej aurze, było dość zimno, ale i tak fajnie, więc to pokazuje, że ten szlak jest dobry na każdą porę roku. Zamki, kultura, historia, legendy. Wszystko fajnie, ale tym nie pojemy. Ale wygląda na to, że mamy dla was prawdziwą petardę, jeśli chodzi o miejscówki na jedzenie. A mianowicie sala Szkrainka. W takim wolnym tłumaczeniu byłby to szałas z widokiem. Knajpa ma oceny 4,5 na Google, a ma ponad 19 000 opinii, więc wiecie, te tysiące ludzi nie mogą się mylić. Jest tutaj pełen parking. Chociaż jak to było z tymi muchami i... Dobra, chodźmy sprawdzić. Lokal jest świetny. W ogóle wszystko zorganizowane tutaj jest wokół hodowli owiec, ponieważ
To miejsce powstało w 1983 roku jako miejsce wypasu owiec, 1000 owiec. I one tutaj do dzisiaj są. Jakby właściciele tego lokalu szczycą się tym, że te wszystkie produkty są własnoręcznie wyrabiane. Wszystkie sery, pieczywa, mięsa, wszystko pochodzi tylko i wyłącznie z tej hodowli i najbliższej okolicy. Także na zewnątrz też może znajdziemy piekarnię z pieczywem przemyślniczym, sprzedaż serów, oczywiście owczych, jak żeby inaczej. Na dzień dobry biorę wołowy bulion, który jest naprawdę tak aromatyczny, pachnie i ma tak intensywny, ciemny kolor i smak, że to jest mała Miki. Jest przepyszny. Także ja się wzmacniam troszeczkę bulionem, a za chwilkę nam wjadą już tutaj totalne miejscowe rarytasy. Dobrze, przyszły i nasze specjały. Najpierw kasiowe, pierogi z bryndzą. Oczywiście nie może zabraknąć masy słoniny i no to jakiś koperek ze śmietaną. Odrobinkę spróbujemy. I jeszcze nim do tego dojdę. A nie z bryndzą, z ziemniakami sobie wziąłem. Z ziemniakami i bryndzą. Okej. Bardzo dobre. Super. Nie mogę się przyczepić. Nie żeby była jakaś mega rewelacja, natomiast ja wziąłem ziemniaki ze słoniną i sosem śmietanowo-szpinakowym. No i widzę, że tu jeszcze trafił oscypek, jak sądzę. Oscypek. Dobra, spróbujmy to raz, dwa. To jest dobre. No i dobra, i czego tu chcieć więcej? To po prostu zrodzony przez tą ziemię tutaj. I tak jak mówiłem, jak byliśmy w Bratysławie, w pubie Słowak. Prostota kuchni, to jest jej siła. Tutaj nic nie przekombinowane. To jest trochę słone od sera. Są ziemniaki, jest szpinak, śmietana. No po prostu rewelacja. A ceny są bardzo przystępne. Już nie będę wyliczał, co ile dokładnie kosztuje, bo można sobie na stronie tego lokalu sprawdzić. Ale na przykład kawa kosztuje 2 euro, kieliczek wina euro 30, zupa 5 euro czy 4 euro. Super. Dobra, jemy, bo już troszkę zgłodniliśmy, a wam ten lokal gorąco polecam. Naprawdę było pysznie, a rachunek wyszedł 23 euro, więc bardzo przyzwoicie za obiad dla 2 osób. Myślę, że to jest naprawdę ok. I przede wszystkim to, że wszystko wiadomo, że jest naprawdę świeże i naprawdę swojskie. Jadąc do kolejnego punktu na naszej trasie, nasza droga prowadzi wzdłuż rzeki Wag, najdłuższej, bo mającej 403 km i jednej z najważniejszych słowackich rzek. Rzeka ta w dalszym kawałku jest uregulowana, służy do żeglugi, więc możecie na niej spotkać i statki takie towarowe i pasażerskie, a tutaj w regionie Małej Fatry przepięknie sobie meandruje, coś jak w zasadzie jak nasz Dunajec i organizowane są tutaj takie też spływy. One mają 7-8 km długości, ale naprawdę rejon tutaj jest fantastyczny, więc można podziwiać tą piękną naturę. Dowiedzieć się przy okazji pewnych ciekawostek, no bo jak nasi flisacy na Dunaju, to wiecie, oni to są skarbnica wiedzy i różnych śmiesznych historyjek, więc myślę, że ci tutaj też są nieźli. Przy trasie wzdłuż Wagu zatrzymujemy się na parkingu, bo mamy stąd całkiem fajny widok na zamek Stare Streczno. Co łączy ten zamek z innymi zamkami z dzisiejszego filmu? No oczywiście postać Mateusza Czaka, który przejął ten zamek w XIII wieku. Potem dostał się on pod panowanie króla Roberta na małą chwilę, a następnie został on przekazany nijakiemu Żupanowi Liptowskiemu i Zwoleńskiemu. Komu? No oczywiście temu, który przejął również Zamek Orawski, o którym wam już opowiadałam, to był pan Doncz. Co do takich ciekawostek z akcentem polskim, to przez pewien czas jego właścicielem był także polski rycerz z Sędziwój z Ostrorogu, a następnie Zygmunt Luksemburczyk przekazał go swojej żonie Barbarze. Zresztą tak samo jak ten zamek, który widzieliśmy wcześniej, Likawa. No kiedyś to chłopy miały gest. Może ty byś mnie też, Janusz, jakiś zamek ofiarował, co? Nie?
I dotarliśmy do właściwego zamku Streczno. Zamek został niedawno odrestaurowany, jest naprawdę piękny, więc polecam Wam, żeby go zobaczyć. Zamek powstał dość późno, bo na przełomie XIII i XIV wieku, za to w strategicznym miejscu, w przełomie rzeki Wag, i miejsce to umożliwiało pobieranie myta za przewóz towarów właśnie tą rzeką, no bo pamiętajcie, że był tutaj ważny szlak handlowy. Jeśli chodzi o jego historię, no to wiecie, musiał tutaj położyć łapę zbuntowany Mateusz Czak, bohater naszego dzisiejszego odcinka. I różne źródła podają w zasadzie dwie informacje. Jedna, że zamek został odbity Czakowi. Inne źródła za to podają, że wrócił on jako własność królewska dopiero po jego śmierci. Przyznam szczerze, że nie sprawdziłam aż tak dokładnie, jak to było. Jedno jest pewne, Mateusz Czak na pewno tutaj przez jakiś czas panował. Jeśli chodzi o dalszą historię zamku, to po tym, jak został w rękach króla, to przeszedł także w ręce kogoś, kogo już też poznaliście, a mianowicie rycerza, szlachcica, Polaka, sędziwoja z Ostrorogu. A potem zamek ten został podarowany żonie Barbarze przez króla Zygmunta Luksemburczyka. Czyli wiecie, ona nie dostała tylko tego jednego starego zamku. Dostała kolejny. Wiecie, ja nic nie sugeruję, ale pokazuję możliwości. Zamek Lietawa został wzniesiony w drugiej połowie XIII wieku przez potomka rodziny Balaszów, która miała ziemię w tej okolicy. Był bardzo ważnym punktem strategicznym na mapie Królestwa Węgier i został wzniesiony, by kontrolować wpływy w dolinie rzeki Rajczanki. W XIV wieku przejął go nie kto inny, a nasz słynny Mateusz Czak, palatyn, który miał tutaj bardzo potężne wpływy. Potem przejął go król Karol Robert, a następnie dostał się w ręce Ludwika Węgierskiego. W XV wieku, w wyniku zamieszania związanego z wojną domową, zamek Lietawa stał się obiektem konfliktów między możnymi, wpływowymi rodami i przechodził tak z rąk do rąk, a jego historia dalsza jest bardzo podobna do tej w zamku Streczno. Po serii konfliktów zbrojnych i powstaniu antyhabsburskim został opuszczony i zaczął popadać w ruinę. Tak naprawdę zaczęto go odrestaurowywać dopiero w drugiej połowie XX wieku. Nadal trwają prace rekonstrukcyjne i zdecydowanie polecam Wam, żeby go odwiedzić. Być może z czasem, choć w części jego wygląd zostanie przywrócony i chociaż trochę będziemy mogli podziwiać dawną jego świetność, a póki co wstęp jest zupełnie bezpłatny. Zamek Lietawa to także legendy i podania. Taka najbardziej słynna, najczęściej powtarzana to legenda o samotnej królowej. Królowa podobno była bardzo piękna i miała mnóstwo adoratorów, natomiast żadnemu nie oddała swojego serca. Nawet pomimo, że wyszła za mąż, to i tak całe dnie spędzała na samotnych spacerach w ogrodach zamkowych i czytaniu książek. W końcu jej mąż, zrozpaczony obojętnością i chłodem królowej, postanowił wyprowadzić się z zamku, zabierając ze sobą wszystkich dworzan. Do końca życia królowa mieszkała w zamku samotna, ale z czasem popadła w melancholię i depresję i podobno do dzisiejszego dnia, a w zasadzie nocy, jej duch błąka się po tych ruinach, szukając towarzystwa, by zakończyć tą straszną samotność. Gotycko-renesansowy zamek Lietawa był także przez pewien czas zarządzany przez ród Turzonów, o którym wspominałam Wam też, jak byliśmy na Zamku Orawskim. I to dzięki nim zamek nie został nigdy zdobyty, a my go dzisiaj zdobyliśmy. Mimo że ten spacerek był dość wymagający, przewyższenia są dość konkretne, bo to jakieś 278 metrów na dość krótkim odcinku, ale spacery, widoki zdecydowanie wynagradzają ten trud, więc polecamy. Na naszej mapie była jeszcze jedna atrakcja, wąwóz, który nazywa się Manicka Pierśnawa, który jest bardzo malowniczy. Są tutaj skały o wysokości 300 metrów, więc zaplanowaliśmy sobie fajny spacerek. Wąwóz ma długość 2,5 km, a najwęższe miejsce
ma zaledwie 3,7 metra, niecałe 4 metry. I wydawało nam się, że będzie fajnie, sympatycznie, pójdziemy sobie z pieskami na spacery, ale wyobraźcie sobie, że droga w ogóle nie jest wyłączona z ruchu i jeżdżą tędy nawet autobusy, więc można po prostu przejechać ten wąwóz, bo spacer z psami na smyczy, z mijającymi się samochodami jest raczej średnio przyjemny. Muszę wam powiedzieć, że turystyka zamkowa to jest w ogóle taka fit turystyka, bo strome podejścia, trzeba podchodzić, poślad pracuje, udo pracuje, macie cardio zamiast bieżni, będziemy takie fit żylety, że Zamek Bystrzyca albo Powaszki Hrad został zbudowany w XIII albo w XIV wieku, koniec XIII albo początek XIV. Pierwsze źródła historyczne wspominają o nim w czasach, kiedy zarządzał nim bohater naszego dzisiejszego odcinka, Mateusz Czak. Przez pewien czas należał też do polskich feudałów, a Zygmunt Luksemburczyk przekazał go swojej żonie Barbarze, jak wcześniejsze zamki, o których wam opowiadałam. Ten to w ogóle tak rozdawał te zamki, tak. Zresztą jego następca, Albrecht II Habsburg, uczynił to samo i też ten zamek przekazał swojej żonie Elżbiecie. Mieli gest? Da się? Da się. Być może ten wspaniały zamek na Lwiej Skale nawet mijaliście, jeśli jechaliście autostradą w drodze do Bratysławy albo na południe Europy, bo widać go faktycznie z autostrady, jest piękny, ale mało kto się tutaj zatrzymuje, a zdecydowanie jest to błąd. Warto się zatrzymać, zwiedzić, bo widoki są naprawdę piękne. Zamek to wprawdzie ruiny, ale i tak uważam, że warto go zobaczyć. Jeśli chodzi o powstanie tego zamku, no to oczywiście jest też legenda. Dlaczego powiedziałam na Lwiej Skale? W czasach, kiedy nie było tutaj nic, podobno na tych terenach pojawił się lew, który zagrażał zarówno zwierzętom, jak i ludziom. Ówcześnie panujący król wyznaczył nagrodę za pokonanie lwa i jeden z dzielnych rycerzy stoczył z nim bitwę, pokonał go w walce i w podziękowaniu od króla dostał właśnie te tereny, na których wzniósł przepiękny zamek i skała, na której zamek powstał, nazwana została właśnie Lwią Skałą. Michał twierdzi, że z tymi zamkami to mam takie roszczeniowe podejście, ale czy ja w ogóle coś sugerowałam? Nie. Po prostu opowiadałam historię zamku. Jeśli chodzi o dalszą część tej historii, to Maciej Korwin w połowie XV wieku przekazał ten zamek szlachcie, a konkretnie rodzinie Podmanieckich, która zarządzała nim przez następne stulecia, aż do czasu, kiedy tak naprawdę ród skończył się, wymarł, bo Rafał Podmaniecki nie zostawił męskiego potomka i wtedy przeszedł do rodziny Balaszów, o których też już wam opowiadałam, bo zarządzali tutaj niejednym zamkiem. Jak to w polityce bywa, wplątali się oni w spisek antyhabsburski, co doprowadziło do oblężenia zamku przez wojska cesarskie i do poważnych zniszczeń, a potem, no to już było tylko z górki. Zamek nie został odnowiony i popadał w ruinę. Chłopie, jak w tych legendach dupią, skąd lew na Słowacji? Ruiny zamku Lednice, nie tego, gdzie tam spotkania młodzieży, te sprawy, Lednice na Słowacji. Jak pierwszy raz zobaczyłam ten zamek na takim zdjęciu z lotu ptaka, to skojarzył mi się ze śpiącym smokiem. Faktycznie budzi takie skojarzenia. I jeśli popatrzymy sobie na historię tego zamku, no to można byłoby powiedzieć kopiuj wklej z poprzednich zamków, czyli co? Budują go pod koniec XIII wieku po to, żeby chronić okoliczne tereny. Jest własnością królewską, potem przechodzi w ręce Mateusza Czaka. Kiedy Mateusz Czak umiera, zamek wraca do rąk królewskich, a potem zmienia swoich właścicieli. W jego historii pojawia się też Zygmunt Luksemburczyk, ale tu niespodzianka, tym razem nie oddaje tego zamku żonie Barbarze, a oddaje go w zastaw. Na tym zamku panował też ruch Podmanickich, o których wam też opowiadałam, którzy nie zostawili męskiego potomka, dlatego linia wygasła. Ale co się tutaj dowiedziałam, że ostatni potomkowie tego rodu to byli skazani na śmierć bandyci, którym trochę się upiekło, bo wsparli Habsburgów w wojnie domowej, no i oni skancelowali im ten wyrok. Ale w ogóle tutaj, na tym zamku, to rządzili jacyś strasznie takie podejrzane typy. Ci podmanieccy to też taki typ spod Ciemnej Gwiazdy. Mateusz Czak, no to w ogóle nawet nie ma co o nim wspominać, a jeden z kolejnych właścicieli został powieszony za rabunki i gwałty.
Wielkie nieba, coś się tutaj działo, co za historie. Zamek różni się od tych innych odwiedzonych w tym odcinku, że pomimo, że to są ruiny, to wejście jest płatne i kosztuje 2,50 €, więc może nie aż tak dużo, ale trwają tutaj prace rekonstrukcyjne, więc zakładam, że potrzeba po prostu funduszy na to, żeby ten zamek zrekonstruować i na ten moment jest to w zasadzie plac budowy. Ciekawie opowiadałam Wam legendę o dziewczynie, która została uwięziona w wieży. Tutaj funkcjonuje inna wersja tej legendy o pięknej Katarzynie. Jedna wersja mówi, że była ona bogatą szlachcianką, inna, że po prostu biedną chłopką z okolicznej wsi, która spodobała się panu, a że była zakochana w biednym chłopcu, to nie oddała serca władcy tego zamku. On jednak nie dawał za wygraną, postanowił wziąć ją siłą, porwał i uwięził w wieży. Dziewczyna rzuciła się z wieży, a jej ciało roztrzaskało się o te skały, a mieszkańcy wstrząśnięci tą historią postawili w tym miejscu krzyż, który na długie, długie lata stał się symbolem takiej miłości, odwagi i bezkompromisowości. Niektórzy twierdzą, że nadal w takie mgliste poranki po zamku przechadza się duch Katarzyny, pięknej Katarzyny, szukając ukojenia, a jeszcze inni mówią, że kiedy mocno wieje wiatr, to wtedy słychać zawodzenie właśnie tej pięknej kobiety. W tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że podobały Wam się historie słowackich zamków, choć w zasadzie, jeśli chodzi o ścisłość, to były to zamki węgierskie, ale są one obecnie na terenie Słowacji, więc w ten sposób zatytułowaliśmy odcinek. Słowacja przywitała nas piękną wiosną w pełni, piękną pogodą, dobrą kuchnią, dlatego polecamy, odwiedzajcie naszych sąsiadów, bo zdecydowanie warto. Zamków Ci tutaj pod dostatkiem. Jeśli interesujecie się historią, tak jak my, to myślę, że będziecie mieli naprawdę świetną wycieczkę. Oczywiście zachęcam do subskrybowania, komentowania i udostępniania naszych treści. Widzimy się w następnym odcinku.